no tšau, kuidas sul läheb? No tere. Okei, et ma vaatan just, et päikselooja hakkab tulema ja nii hea ilm on väljas juba. No täpselt nagu pisimesimasin, eks ole. Et ongi selles mõttes, et seda pandavat universumit on nii palju väljas. Vot täpselt, see on see vastus, mis me kuulata tahtsime. Põhimõtteliselt ma tahtsin kõigepealt küsida see käest, Andrus, või siis õigemini Olekus, et õigemini kõigepealt ma ütleks palju õnne teise EP puhul. Elephant's Eye, kõva teema. Kust kohast tuli selline nimi nagu Elephant's Eye? No siin on tegelikult siukse asjaga seotud, vaata, et Ameerika keeles seal ütlevad farmeritel on nagu siuke väljend, vaata ka kasutusel, et corn was sold as elephant's eye, eks ole. Et vaata, et mais kasvab nii vigaks nagu elevant silma kõrguseks. Et see on selles mõttes sellega seotud, et mul kasvab ka siin kõik niimoodi. Ümber kõik looduses lokkab niimoodi, et põhimõtteliselt ja seal on mitu asja veel sees. Üks asi on see, et kunagi ma kuskilt kuulsin, et keegi kuskil ütles, et elevandi silmast paistab universum. See on päris huvitav. Selles mõttes, et need on siuksed nagu snippetid ja siis mul on siin kõlade peal kohe näiteks siuke tegema. See on su enda carvitud, enda tehtud? Ei ole. Ma leidsin selle siia tulla. Et igasugused sellised nagu ma nagu igasugused selliste teemade kokku langimine, selles mõttes, et sünkroonsus, Aga rääkides, ma mõtlesin korra, sorry, ma saan su mõttest aru, ma tahtsin nagu hüpata just, meil Ansuga tekkis siuke nagu tugev mõttekäik, just sa rääkisidki sel teemal, et farmerid, eks ole, oma maa ja muld, et kogu see Elephant's Eye tegelikult kiirgas meile seda fairy tale-like sellist aurat ja energiat. Et kust sa nagu seda, see inspiratsioon sul tuleb läbi siis, kuidas öelda, nagu läbi looduse enda siis või kust ta täpselt tuleb? No jaa, see on see, ütleme niimoodi, et see on praegu see minu väljendus, aga mida see väljendab? See väljendab selles mõttes ju terve siiamaani kõike elust toimunud ja kõike elust kuuldud, kõike elust kogetud selles mõttes, et see on, ütleme niimoodi, et eks ta on kogu aeg niimoodi olnud, eks see on kõigile artistidel niimoodi. Ja ma tean seda selle järgi öelda, et miks mul nooremast eas muusika, ütleme, oli teistsugune, kuna see, kes väljendas seda elu, see inimene oli teine. Et see on, ja kindlasti on 5 aasta pärast on see väljendus teistsugune, eks ole, ja 10 aasta pärast samuti, see on praegu see. Eks see on lihtsalt niimoodi, et nagu sa ütlesid, et farmi teema ja et sellist asja on tajuda kohe, et sellist maalähedast värki. See on ju, vaata, esimene EP States of Being, vaata, see on kuulda kohe, need lood on mul talvedel, nagu ütleme niimoodi, siuke hilisem aeg, mingi veebruar, märtsi algus. See on kõik nagu, kui oli külm ja lumi ja selline frozen stuff, eks ole. Selle peal, siin Elephant's Eye peal, siin on pisimesimasin, nagu sa enne ütlesid, nagu kui me kevadest rääkisime. See oligi niimoodi, et selle loo tegemist, kui ma õieti mäletan, ma alustasin mingisugune 2020 ka kuskil märts-aprill ja need kõik on lood nüüd viimastel suvedel tehtud. Või ei saa ka suvedel öelda, kevad-suvi, ütleme, see esimene need lood, mis praegused, eks ole.
seda on näiteks kuulda kohe, kui sa võtad, mis nagu eeldad, kus kohast aru saada on. Võta Lil Jon, kõige viimane. Et kohe tunned seda kevade tärkamist. Nii, aga oota, ma olen praegu endale eksid. Lil Jon oli... minul on ta kirjas Blissful Peasant, vaata. Sul on Pisimees masin, Elevandi silm ja Blissful Peasant, teine. Vaata, Blissful Peasant and Lil Jon. Yes, my bad. Mul oli ta Blissful Peasantina kirjas. My bad. Yes. See on, vaata see Lil Jon tuli mul, kui ma Blissful Peasantit tegin ja Lil Jon, siis see tuli mul niimoodi, et see hakkas mul sinna Blissful Peasanti lõppu jooksma, nagu sama lugu. Yeah. Aga samas ta ei olnud sama lugu, aga samas ma ei saanud nagu neid ka niimoodi lautada, et ma oleks ta see Elephant sai see video, mis nüüd ka tuleb YouTube'i. Seal ma nagu lahutasin nad niimoodi, et chapteritena eraldi lugu. Aga kuna nad seal mängivad järjest üksteise otsa, siis ma nagu aga seal ütleme plaadi peal või niimoodi failidena ma tahtsin, et ta oleks nagu ühe loona, et nad nagu mängiks alati järjest, et tegelikult on nagu üks lugu ei ole ka, eks. Ja nii nagu tavaks tegelikult vanasti oli ju, selles mõttes, et nagu lood käisidki sedasi, et need bridžid olid tegelikult ju loode vahel, et just nagu üks continuous voog, vaata, aga ma mõtlengi, see kõige viimane, see on nagu niimoodi, et ta ongi, et ta ei olegi nagu eraldi lugudena selles mõttes olemas. Ja, ma saan aru sellest kontseptsioonist, et nagu 2 lugu on ühe loo sees, ma saan aru, et aga ma just mõtlengi nii, et kui ma mõtlen, et Blissful Peasanti puhul nagu tekkiski just see mõte, et me Ansuga nagu kuulasime Pisimeesi masinat, Elevandi silm ja Blissful Peasantit sellises järjekorras, siis oli see, et Pisimeesi masin ja Elevandi silm jätsid justkui tunde, et nad räägiksid loo, eks ole, kus on erinevad karakterid ja erinev elu nii-öelda sees, mis kirjeldavad justkui romaan, aga Blissful Peasanti puhul jäi nagu mulje, et see räägiks nagu ühest kindlast karakterist, mitte ainult tervest maailmast, et kas me nagu tajume seda kuidagi mööda või kuidas see nagu sinu ettekujutus sellest kõigest oli, et kas nad räägivad kõik eraldi loo või siis individuaalselt mingi story? Ma saan väga hästi aru praegu. Vaata, asi on teema on selles, et ma ise ei olnudki nagu selle nurga alt selle lähenemist selle asja peale mõelda praegu, kui sa seletid seda, siis ma hakkasin selgelt nägema, et muidugi on niimoodi. Pisimeesi masin ja Elevandi silm on, ütleme niimoodi, et nad on nagu rohkem umbisikulisemad, nad on rohkem nagu, ütleme jah, mingist nagu sellisest mingisugusest story'st, mitte kohe saad aru. Blissful Peasant on kõige rohkem selline lugu, mis on konkreetselt minut enda. Selles mõttes, et ma vaata Blissful Peasantis on palju selliseid käiki, kui sa kuulad, siis võib-olla tekib siuke tunne, et jube lapselik käik neid. Seal ma panin sinna päris mitu sellist käiku, mis on mul nii kaua peas mänginud, kui ma ennast mäletan. Päris väiksest, kui ma võib-olla ennem seda, kui ma muusikakooli läksin, päris huvitav. Paar sellist lihtsalt ja lapselikku käiku on need, mis mul on kummitanud põhimõtteliselt terve elu on peas mänginud. Ja ma ei ole neid kuskile sisse pannud sellepärast, et vanasti oli ikka see värk, et kuidas ma panen siukse käigu lood. Mis sa tead, et on siuke naiivne ja ütleme niimoodi, et siuke lasteaia käik. Aru saadud. Aga see on hästi põnev, vaata just rääkides, kui sa rääkisid nagu vanast ajast, vaata, siis oligi see, et hästi huvitav on see, et sa oled loonud nagu silla, selles mõttes, et nagu ikkagist sellest vanast ajast Pharmacooligans ja Sex Machine on nagu mingid aspekte sinust, mis on ka nagu olekusse nagu tulnud, aga need on nagu nii meeldivalt harmoneeruvad selle lapsikuse, selle lootusrikka ja sellise värvikireva nagu alatoonid, et sa oled nagu, ma räägingi, et nagu taassündin, et rääkides taassünnist, siis
ma mõtlengi just seda, et kui sa nagu oma elus nagu kannapöörde tegid ja nii-öelda metsa ära kolisid, et kui tugevalt see mets siis praegu sind mõjutab sinu loomes, et siis kindlasti hästi tugevalt. No, aga vaata niimoodi ongi, et me ütleme, kui 2016 ma tulin nagu siia rabade vahel ära, aga tegelikult viimased 6 aastat, siis 2018, sellest ajast nagu ma panen universumit vaata, et ennem seda sai terve elu kõike muud pandud. No, aga kui palju, selles mõttes see mõjutabki, et ega ju siis hakkas see, ma hakkasin, ma ütlen, et seda uut mussi ja neid lugusid, mis nagu nende kahe reliisi peal on, neid ma hakkasingi tegema 2019 algus, 2018, tegelikult seal on otseselt sinuga ka selles mõttes see seos, et vaata, kui sa tõid mulle sündid hooldada. Ja Yamaha DX-i ja teise Rolandia. Siis see kuidagi olid teised instrumendid, eks ole, ja see kuidagi nagu uuesti äratas nagu selle, ma hakkasin klimberdama ja tegema ja sealt nagu vaikselt hakkas uuesti kõik tööle. Oli lahe, oli vägev, et kuidas see universum töötab, et ma just tahtsingi rääkides pillidest, ma tahtsingi tegelikult jõuda sinna, et terve olekuse nagu portfoolios on hästi tugevalt kuulda FM Synthesis, nagu just, ma usun, et paljud meie kuulajad teavad tegelikult, mis see on, et miks just FM, et kust see nagu tekkis, et see on hästi huvitav valik? Sellepärast minu arust FM-iga on sul see on muidugi, ma usun, et see on väga palju selle teemala vaielda, aga minu arust näiteks subtraktiviga tähendab ja ütleme teiste sünteesi, vape-table, ma kasutasin ise ka vape-table, sellest, et ütleme niimoodi, et minu arust FM-iga on nagu see, kuna operaatorid on nii palju, ja minu arust on nagu see võimalused, mis käuksu sealt välja saad keerata, on minu arust piiritu täiesti. See on lahe. Kui tundub loogiline. Ja muidugi, come on, see on täiesti loogiline selles mõttes, et selle FM-i võlu ongi see, et need operaatorid on nii palju ja sa saad nagu niivõrd palju kompleksseid erinevaid nagu karakteristikaid esile tuua, et see on põnev ja see, et sa just nagu liidad sinna ka tegelikult elektroonilist gitarri on hästi huvitav, et meil siin puitu ei pane täpselt, minu meelest oli, kas see oli Blissful Peasant. Ja oli täpselt, ma just otsisingi, et Blissful Peasanti puhul oli see, et sul oli hästi palju kuulda seda, nagu mulle meeldib tuua nagu analooge, et võrdlust, et sükest Fatboy Slimilikku nagu gitarri riffe, natukene, et sükse nagu teistsuguse tooniga, et see on hästi huvitav, kuidas sa need nagu kokku omavahel sulatanud. Üldse olekuse nagu minu jaoks nagu see fenomeen on see, et me siin põgusalt vestlesime sel teemal, et kuidas sa oled nagu orkestrant, et selles mõttes, et mingi koha pealt on see olekuse muusika täiesti klassikaline muusika, lihtsalt läbi FM-i, et võib-olla mis on sinu inspiratsioon, et peale nii-öelda selle sinu ümbruse ja looduse ja metsa, et kuulad sa klassikalist muusikat või mida sa kuulad ja võtad sa üldse inspiratsiooni ka muust muusikast või pigem mitte? No ma kuulan selles mõttes ikka mida ma kuulan väga harva, mida ma kuulan veidi rohkem, mida ma kuulan põhiliselt ja samas olen ka ajaperioodist väga palju näiteks. Ütleme niimoodi, et ma toon täiesti äärmusliku näite, selle nagu praegu, kui me oleme olekuse teemad, et suvel on mingid perioodid, kus ma näiteks väljas teen mingit põllutööd ja kuulan siukest vanakooli viiking metalit, nagu Päsari näiteks ja mitte Blacki, aga samas tuleb ka ette, kus ma kuulan, võtan ja kuulan mingi paar lugu kuulustamist vahel.
kui Blacki vennad teavad, millest käib. Et no see on üks äärm. Samas on neid hetki, kus ma tunnen, ma tahan panna Ravelli poole mängida. Klassikaline. Aga ma ütlen, need on selles mõttes äärmused, et sellist asja väga palju ei ole. Peamiselt on mul ikkagi mingisugune down-tempo, ambient, konkreetsetest nimedest rääkides. Noh, ma ei hakkaks midagi nimetama, muidugi Solar Fields. No Solar Fields ma olen isegi kuulnud, ja läbi sinu, Andrus, by the way, et see on jah, see on hästi huvitav, et kuidas see nagu... Ja siiski ma pean ära mainima ka sellise kreeklase nagu Zungla. Et ütleme, et ma soovistan neid kahte artisti kindlasti kuulata, kes ei ole kuulnud ja kes ei tea. Aga see gitaari koha pealt rääkides muusikast, siis mul ongi niimoodi, et vaata, et järgmised asjad, mis mul nagu olemas on ja mis on tegemisel, mis pooleli, mis on juba valmis, mis on ainult masterdada tarvis, mul on järjest rohkem gitarri teha. Et ma tahtsin teha selle, et mitte, et see nüüd oleks nagu viimasel ajal nii tekki, aga ma tahtsin teha nagu selle, kuna need lood tegelikult, nagu mis praegu tuld on, nad ei ole päris järjest tehtud, nad on erinevatel, nad on viimase, ütleme, 5 aasta jooksul, aga mis on tehtud näiteks seal 4 aastat tagasi talvel valmis, mis on lõpetatud ära alles siin, ütleme, et 2 aastat tagasi talvel, et nad on erinevad, nagu selle ajaperioodil erinevatel aegadel, aga gitarr on tegelikult suhteliselt sealt algusest peale, lihtsalt ma olen need lood nagu niimoodi sättinud nende reliiside peale, et nagu see teema arendus nagu on see, et see sama esimese State of Being, ta on hoopis süngem, ta on nagu ma sinna descriptionis kirjutan ka, et snowy atmosphere with hints of insanity, eks ole. Aga see, nagu sa ise ütlesid, siis elevandi silm, vaata, ta on nagu rohkem siuke joyful. Jaa, täpselt, et seda me just arutasime mingi kuulates sinu praegust EP-d Elephant's Eye, et tõesti on tunda nagu nende nagu tonaalsust ja ämbri ja kõik nagu erinevust, et tal on täitsa jääb nagu mulje, et need EP-d ja ka tulevased EP-d, mis sul vist on nagu tulemas mingi hetk, nad on nagu kontseptsiooniga, et sa praegu mainid küll, et nad on erineval ajal tehtud, aga nagu kohati nagu juurdub välja kuidagi selline nagu lahe kontseptsioon, et kogu see nagu EP-de välja laskmine on nagu üks suur projekt, vaata. Et on see nii? No nad peakski selles mõttes edasi andma nagu, vaata nagu see esimese EP nimi oli States of Being, eks ole, et nad peakski edasi andma oleku, ütleme enesetunde või oleku erinevad, kas just äärmused saab öelda, aga erinevad küljed, et ja samas ta annab ka edasi siis, et mõte oleks nagu see, et ta annaks ka edasi erineva maailma või välise loodusoleku, et kevad, suvi, sügis, talv, eks ole, talvest hakkasin pihta nagu, nüüd on kevad nagu ärkamine, järgmised lood on mul teada ja selles mõttes, et mul on enam-vähem nagu see järgmine teema koos, mis on nagu suvise meeleolu ja suvise, mis on täiesti suvelaks, eks ole, aga lihtsalt ma ei ole kindel, et see nagu see suvi ilmuvalgust näeb. Aga rääkideski nagu kontseptsioonidest ja nendest lugudest ja sellest protsessist, et kuidas oleku see nii-öelda lood sünnivad, et sa ütlesid, et vaata, gitarr on domineerivalt väga tugev osa sinu loomingust alati, et kas on nii ka, et mõningad lood sinu EP-de pealt on sündinud gitarri peal, aga hiljem on nad kuidagi nagu arenenud nagu süntide peale või midi või nii-öelda, et ei ole ära tuntav, et gitarri peal, vaid et pigem see sama sealt praegu see viimane Blissful Peasant'i nagu idee ja tekkis see, millest see nagu pihta hakkas see teema. See selles mõttes ongi gitarrist alguse saanud.
ja on mitmeid lugusid, mis nagu mis järgmistena välja tulevad, mis on samuti, mis on alguse saanud kitarri peal ja siis on siin teised partiid juurde hakanud mängima peas, eks ole. Et ongi see, et mul on praegu mitu sellist lugu, mis on kitarri peal valmis, mis ma nagu kaalun, ma tahaks reliisida, tegelikult nad on nagu unplugged'ina, ilma nagu drive'i ja lihtsalt nagu clean sound. Siuksed poolklassikalised, et ma tahaks nagu anda tegelikult niimoodi unplugged'ina nagu, aga samas mul on ikka see, et sinna mängib nii palju asju juurde, et mul on nagu kahju nii-öelda raisata nagu seda. Ma mõtlen, ma olen nagu selles mõttes kahe vahel seal, et mis ma täpselt teen mingite lugudega. Aga no eks see näha. Aga see on hästi lahe, hästi vinge, et Ants, sulle mingid mõtted veel kindlasti on? No sa küsisid kõige peamisemad asjad ära, aga mul on võib-olla siuke küsimus, et loomeprotsessis, et mille läbi sa oma sound'e nagu väänad, kui sa üldse väänad millegi muu läbi kui sündi enda? Sa mõtled seda, et nagu, mis ma nagu soundidele, ühesõnaga, et mis plugina ma kasutan? Kas pluginaid või mingit efektiblokka või midagi säärast? See asi on suhteliselt nagu selles mõttes, et ma kasutan riistvara, ma kasutan tegelikult reverbi ühte nagu, kuigi ma kasutan trackide peal. Ütleme niimoodi, et kõige lihtsam ilma nagu, kui ma ei hakka nii pikaks venitama, et ma detailidesse lähen, nüüd ma kasutan Behringeri Virtualiseri DSP1000, mis minu jaoks on seal jumala hea versus mõttes see, et ma nagu, see on ütleme niimoodi, et mul on trackidel on küll nagu üksikult ka eraldi settingutega plugina reverbi, aga see on mul reverbi buss eraldi, kuhu ma saan nagu ruutida eraldi track'e nii palju kui tarvis, et see on nagu ütleme niimoodi, et see on nagu see üldine master reverb, mida ma saan nagu alati peale panna, et see on rauas. Aga rohkem ütleme, okei. No ja vahepeal on niimoodi, et kui ma midagi Electribist, näiteks trumme, siis ma lasen kohe läbi välise kompressori. Aga suurem osa tegelikult efektidest käib ikka mul Intribox mugavuse ja laiskuse ja selles mõttes mugavuse ja laiskuse, et kui ma ei saaks loominguga absoluutselt tegelikult, kui ole mul üks käik mängib, teen süüa, mis iganes, eks ole. Mingi aeg ma pean lihtsalt minema sisse panema, aga samas kui tean, et paremast aja, et mul on vaja 10 asja sisse lülitada ja mul on 100 asja vaja teha, siis ma saadan pikalt selle ja jääb see asi tegemata. See on hästi öeldud, eks me kõik tegelikult kohati üritame nagu võimalikult mugavaks endale selle asja teha, et nagu kiirelt selle asja kiire saad. Aga mulle just pakub nagu see huvi, et siit tuleb välja veel see, et sa tundud olevat siis seda sorti loominguline inimene, kellel need käigud tärkavad pähe, et sul pigem tulevad need mingi hetk ja siis sa paned nad kirja, et sul vist sedasi ei ole, et sa nagu hakkad mängima ja siis avastad, et ma inspireerin iseennast ja sealt tuleb midagi, et pigem vastus. Terve esimene pool elust oli niimoodi. Selles mõttes ei hakkas klassi mängima, aga suurem osa mussi ma tegin niimoodi, et ma istusin maha, hakkas klimberdama ja vägev hakkab tekkima. Aga üks põhjus, miks ma nagu nüüd uuesti et kui mingi asi, eriti vaata, võib-olla linnas elades on see, et sul on seda välist distractionit nii palju nagu vanasti, et mind ei hakanud häirima neid asju. Praegu on niimoodi, et kui mul tuleb mingi käik pähe ja hakkab luupima, hakkab ketrama, sinna hakkavad teised meloodiad juurde, see hakkavad variatsioonid tekkima, nii edasi. Mul on siis 2 varianti. Kas ma panen mingi mussi mängima ja saan selle läbi lahti selle või teine variant, ma lihtsalt panen selle käigu sisse mängima. Et vastasil juhul ma ei saa oma toimetusi absoluutselt tehtud, sellest see ketrab ja alguses on vägev, kui mingit ma hakkab pop ette konkreetselt käib,
et väga palju on nagu praegu see, et mul minimaalselt on seda, et lugude, kui juba ütleme loo mingi kontseptsioon koos on ja siis ma siin klimberdan ja käike sinna juurde ja peale tuleb muidugi niimoodi nagu loo tegemise käib. Aga ikkagi põhiline kontseptsioon nagu on see, mis tekib ennem seda, kui ma maha istun. See on hästi huvitav, see on lahe. Nii et sul võiks öelda nagu selle asja lõpuks, minu poolt lõpp, et sul kindlasti peitub ka peas mõningaid luupainajaid käike nii-öelda, mis on siiani peas, aga pole siiani kuskile kirja panna saanud ju. See on hästi lahe, see on väga huvitav. Muidugi on ja nendega on niimoodi, et kui sa seda välja ei võta, ühesõnaga nagu ära ei too sealt tripimaailmast nagu siia füüsilisse maailma, siis ta läheb ära mingi hetk tuleb tagasi või mingi variatsiooniga, eks ole. Läheb ära, siis mingi hetk tuleb jälle tagasi, eks ole. Ja vaata, ja on ka see, et ma väga palju nagu vanasti oli see, et ma põdesin nagu selle pärast, kui mingi jõle kõva käik tuli, et läheb ju ära, eks ole. Aga viimasel ajal on see, kui ma olen ausanud seest, et mul ei ole, et see on just heaks sõelaks. Et kui ta on kõva käik, siis ta võib ära minna. Ta tuleb raustelt tagasi mingi. See on hästi öeldud. Ja kui teda tagasi ei tule, siis järelikult oli mõte. See on väga hästi öeldud. See on päris hea filter, kui sellest. Et selle ma jätan ise endale ka nagu meelde. Usaldama peab enne. Jaa, see on lahe, see on hästi hea statement. Aga sellega minul endal rohkem erilist küsimusi pole, ma ei tea, kas Ants, sul on veel tekkinud midagi, mis sa tahaksid küsida oleks? Ma arvan, et me jõudsime selle tuumani, milleni ma tahtsin jõuda. Jaa, et aitäh sulle, see EP on hästi vägev, kõik mõlemad EP-d on hästi vinged, sellised meditatiivsed, minu jaoks pigem väga meditatiivne ja ma usun ja võib-olla isegi natukene tean, et tuleb veel ja tuleb veel paremat. Tuleb. Selge. Kuule, aitäh sulle. Aitäh teile.